Bonjour, buenos días amigos, bienvenido en este video para aprender a cantar la canción francesa Roi del grupo Videoclub, que significa rey, claro. Es la canción que más me pidieron bajo mi último video y como siempre les invito a que comenten con la canción que quisieran aprender en mi canal Francés con Thérèse. Como siempre con este grupo, yo creo, es una canción que habla de amor. Así vamos a empezar. ¿Están listos? C'est parti. Si no estás estudiando francés, te tengo que decir, para facilitarte el aprendizaje de esta canción, que la mayoría de las consonantes finales en las palabras no se pronuncian. Igual la E final. A veces la vamos a pronunciar y te voy a indicar cuándo, pero este es nada más para mejorar un poco el ritmo en la canción. Así que va a empezar así la primera oración. T'en trouveras d'autres des mecs comme moi. T'en trouveras d'autres des mecs comme moi. Encontrarás a otros tipos como yo, comme moi. T'en trouveras d'autres des mecs comme moi. Casi no canta ahora la chica, está casi hablando. Il y en aura plein des gars pour toi. Il y en aura plein des gars pour toi. Habrá muchos chicos para ti. El inicio de la segunda oración dice il y en aura, pero habla bastante rápido la chica. Dice il y en aura, il y en aura. Il y en aura plein des gars pour toi. Il y en aura plein des gars pour toi. Plein también hay una vocal nasal, es una vocal que no existe en español, un poco como un patito. Plein, plein, que significa muchos o un montón. T'en trouveras d'autres des mecs comme moi. Il y en aura plein des gars pour toi. Tes boucles brunes s'évaporent. Tes boucles brunes s'évaporent. Aquí es lo que te acabo de decir. Se supone que al final de boucle y brune no se pronuncia, pero aquí para el ritmo vamos a decir boucle brune. O sea, así vamos a pronunciar la E final. Tus rizos marrones se evaporan. Tes boucles brunes s'évaporent. Tes boucles brunes s'évaporent. La ENT de evapor, evaporan, es muda, es la marca del plural en presente. Dans mon âme, dans mon corps. En mi alma, en mi cuerpo. Dans mon âme, dans mon corps. Todo junto. Tes boucles brunes s'évaporent dans mon âme, dans mon corps. Dans, dentro, también tiene otra vocal nasal, que es la vocal nasal en. En, tienes que abrir grande la boca y que es como una A, pero muy interior. En, dans mon âme, dans mon corps. Je te cherche dans mes songes, je te traque dans mes rêves. Te busco en mis sueños, te sigo en mis sueños. Je te cherche dans mes songes. Songe, otra vez una vocal nasal, esta vez es la on, que es como una O muy interior. On, songe. Je te cherche dans mes songes, je te traque dans mes rêves. Je te traque dans mes rêves. Todo junto? Je te cherche dans mes songes, je te traque dans mes rêves. À l'aube et dans mon ombre, al amanecer y en mi sombra, errant, ven sur tes lèvres. Vagando, ven es una vena, sur tes lèvres, en tus labios. O sea, no tiene mucho sentido esta oración, pero así va. À l'aube et dans mon ombre, à l'aube et dans mon ombre, dos veces la vocal on, otra vez. Errant, ven sur tes lèvres. Errant, ven sur tes lèvres. À l'aube et dans mon ombre, errant, ven sur tes lèvres. Écorchant les abîmes de mon cœur écarlate. Écorcher es el verbo desollar o rozar. O sea, rozando el abismo de mi corazón escarlata. Este grupo usa muchas palabras muy poéticas, pero a veces no tiene mucho sentido lo que dicen, pero bueno, no importa. Écorchant les abîmes de mon cœur écarlate. Écorchant les abîmes de mon cœur écarlate. Cœur, corazón, tienes que abrir bastante los labios y adelantarlos un poco. Cœur, cœur. Écorchant les abîmes de mon cœur écarlate.
Tu n'es que le point fixe de mes songes disparates. Solo eres el punto fijo de mis sueños dispares. Tu n'es que con la vocal que se besa, tienes que adelantar tus labios. Que, tu n'es que le point fixe de mes songes disparates. Songe con la vocal nasal otra vez. Tu n'es que le point fixe de mes songes disparates. Es bastante rápido, el ritmo aquí. Aime-moi dans la neige, amame en la nieve. También te subrayé la E de M, porque aquí sí para el ritmo también vamos a pronunciar aime-moi dans la neige. Aime-moi sous le soleil, amame bajo el sol. Y aquí el chico no va a decir le soleil, realmente lo va a decir muy rápido. Aime-moi sous le soleil, sous le soleil. Aime-moi la peau beige, amame con la piel beige. Dans les fleurs de vermeil, en las flores vermellón. Realmente es el coro esta parte, pero el chico no lo canta como el coro que canta la chica. Lo canta con un ritmo diferente, mucho más rápido, van a ver después. Aime-moi dans la neige, aime-moi sous le soleil, aime-moi la peau beige, dans les fleurs de vermeil. Otra vez. Aime-moi dans la neige, aime-moi sous le soleil, aime-moi la peau beige, dans les fleurs de vermeil. Más rápido. Aime-moi dans la neige, aime-moi sous le soleil, aime-moi la peau beige, dans les fleurs de vermeil. Je vois des gens qui courent nus. Veo gente corriendo desnuda. Je vois des gens qui me sourient. Veo gente sonriéndome. Je vois, quito la E de je, como lo hacemos mucho cuando hablamos los franceses. Je vois des gens, un poco difícil de pronunciar, gens con la nasal en. Je vois des gens qui courent nus. NT de court también marca el plural en presente, es mudo. Je vois des gens qui courent nus. Je vois des gens qui me sourient. Je vois des gens qui me sourient. Otra vez quito la E de me. Je vois des gens qui me sourient. Todo junto? Je vois des gens qui courent nus. Je vois des gens qui me sourient. Mais moi, je plane dans la rue, dans tes yeux, sous la pluie. Pero estoy flotando en la calle, en tus ojos, bajo la lluvia. Me espero, no se pronuncia la S final. Moi, acuérdate que OI en francés se pronuncia wa, moi. Mais moi, je plane, aquí es la dificultad, porque así hablamos en francés, juntamos el pronombre y el verbo y así se va a pronunciar. Je plane, je plane. Dans la rue, dans tes yeux, sous la pluie, sous la pluie. Todo junto? Mais moi je plane dans la rue, dans tes yeux, sous la pluie. Et je reste l'esprit de tes lointains souvenirs. Y sigo siendo el espíritu de tus recuerdos lejanos. Souvenir. Souvenir, no voy a pronunciar la E. Et je reste l'esprit de tes lointains, poco difícil porque hay dos vocales nasales, lointain, souvenir. Et je reste l'esprit de tes lointains souvenirs. Cuidado, va muy rápido. Et je reste l'esprit de tes lointains souvenirs. Dans mes songes ensevelis, en mis sueños enterrados, tes larmes, tes rires. Tus lágrimas, tu risa o tus risas. Dans mes songes ensevelis, dans, con vocal nasal en, songe, con la vocal nasal on, enseveli, donde voy a quitar la E junto antes de la L al pronunciarla. Dans mes songes ensevelis, tes larmes, tes rires. Tes larmes, tes rires. Todo junto, dans mes songes ensevelis, tes larmes, tes rires. Tu es ma femme iconique, eres mi esposa icónica. Tu es mon rubis saphir, eres mi zafiro rubí. Tu es ma femme iconique, tu es mon rubis saphir. Cuidado porque femme, aunque se escribe con una E, se pronuncia A. Femme, femme. Iconique, tu es mon rubis saphir.
Tu es ma femme icónica, tu es mon rubí zafir. Realmente la dificultad en esta canción es que pues, sí cantan súper rápido, así que tienen que practicar bastante. Je suis ta rose onirique, soy tu sueño rosa, o soy tu rosa onírica. Je suis ces gens qui t'admirent, soy esta gente que te admira. La gente en francés es plural, las gentes se dice más bien, por eso les gens. Je suis ta rose onirique, je suis ces gens qui t'admirent. Je suis ta rose onirique, je suis ces gens qui t'admirent. Y como siempre, acuérdate, ENT al final de un verbo en presente es mudo, t'admire, t'admire. Todo junto. Tu es ma femme iconique, tu es mon rubis saphir, je suis ta rose onirique, je suis ces gens qui t'admirent. Lo dije un poco lento para practicar, ahora un poco más rápido. Tu es ma femme iconique, tu es mon rubis saphir, je suis ta rose onirique, je suis ces gens qui t'admirent. Ok, ahora vamos a cantar otra vez el coro, pero mucho más lento, porque la chica ahora va a estar cantándolo 2 veces. Aime-moi dans la neige, amame en la nieve. Aime-moi sous le soleil, amame bajo el sol. Aime-moi la peau beige, amame con la piel beige. Dans les fleurs de vermeil, en las flores vermellón. Está fácil porque 3 veces va a repetir aime-moi, amame, aime-moi, y luego tienes dans la neige, sous le soleil, la peau beige. Cuidado porque piel, aunque se escribe así con 3 vocales, se pronuncia peau, como si fuera P y O nada más. La peau beige. Dans les fleurs de vermeil. Dans les fleurs de vermeil. A ver, vamos a cantarlo 2 veces. Aime-moi dans la neige, aime-moi sous le soleil, aime-moi la peau beige dans les fleurs de vermeil. ¿Ok? Segunda vez un poquitito más rápido. Aime-moi dans la neige, aime-moi sous le soleil, aime-moi la peau beige dans les fleurs de vermeil. Des jours durant, fuyant la nuit, durante días, huyo de la noche o huyendo de la noche, je parcours ta peau, pero lo va a decir rápido, como la otra vez. Je parcours, en vez de je parcours ta peau, paso por tu piel, je parcours la ville, paseo por la ciudad. Des jours durant, fuyant la nuit, je parcours ta peau, je parcours la ville. Des jours durant, fuyant la nuit, je parcours ta peau, je parcours la ville. ¿Ok? Ahora un poquito más rápido. Des jours durant, fuyant la nuit, je parcours ta peau, je parcours la ville. La fumée suave de ta bouche, el dulce humo de tu boca, file, lima, s'échappe de jour en jour, escapa de días en días. La fumée suave, cuidado con el sonido U, suave, de ta bouche, file, s'échappe de jour en jour, Y lo dice muy rápido, La fumée suave de ta bouche file, s'échappe de jour en jour. La fumée suave de ta bouche file, s'échappe de jour en jour. Quand je règne dans la nuit, cuando reine en la noche, je suis seule sous mes vices, estoy sola bajo mis vicios. Quand je règne dans la nuit, je suis seule sous mes vices. Quand je règne dans la nuit, je suis seule sous mes vices. Quand je règne dans la nuit, je suis seule sous mes vices. Je t'aime quand il pleut, te amo cuando llueve. Tu es la nymphe de mes vœux, eres la ninfa de mis deseos.
Je t'embrasse dans mes rêves, te beso en mis sueños, et je t'aime au bout des lèvres, y te amo al final de tus labios. Je t'aime quand il pleut, je t'aime quand il pleut. Cuidado, quand il, ya sé que quand se escribe con una D al final, pero es una regla ortográfica, más bien una excepción, se pronuncia quand il, como si hubiera una T ahí, quand il pleut. Tu es la nymphe de mes vœux, tú eres la ninfa de mis deseos, tu es la nymphe de mes vœux, tu es la nymphe de mes vœux, vœux es la vocal del beso, otra vez adelanta tus labios, vœux. Je t'embrasse dans mes rêves et je t'aime au bout des lèvres, et je t'aime au bout des lèvres. Esta última parte la dice muy rápido. Te beso en mis sueños y te amo al final de mis labios. Viene de una expresión y significa que la palabra te amo siempre está en sus labios, o sea que siempre la quiere decir. Je t'embrasse dans mes rêves, et je t'aime au bout des lèvres, et je t'aime au bout des lèvres. Te fijaste que je t'aime y luego o se pronuncia como si fuera una sola palabra, et je t'aime au bout des lèvres. No hagas pausa entre las palabras. Poco más rápido, je t'embrasse dans mes rêves et je t'aime au bout des lèvres. Todo junto, un poco lento. Je t'aime quand il pleut, tu es la nymphe de mes vœux. Je t'embrasse dans mes rêves et je t'aime au bout des lèvres. Ok? Poco más rápido. Je t'aime quand il pleut, tu es la nymphe de mes vœux. Je t'embrasse dans mes rêves et je t'aime au bout des lèvres. Je déteste le goût mièvre de leur bouche, de leurs rêves. Odio el sabor cursi de sus bocas y de sus sueños. Obviamente aquí la chica está hablando de los otros hombres, ¿no? Cuidado porque hay varias veces la vocal que se besa otra vez. Adelanta tus labios. Je déteste le goût mièvre de leur bouche, de leurs rêves. Je déteste le goût mièvre de leur bouche, de leurs rêves. Dans la nuit tu me regardes, en la noche me miras. Dans la nuit tu me regardes, sous les nuages divagues, bajo las nubes deambulo. Dans la nuit tu me regardes, sous les nuages divagues. Dans la nuit tu me regardes, sous les nuages divagues. Ok, todo junto, un poco lento. Je déteste le goût mièvre de leur bouche, de leurs rêves. Dans la nuit tu me regardes, sous les nuages divagues. Otra vez. Je déteste le goût mièvre de leur bouche, de leurs rêves. Dans la nuit tu me regardes, sous les nuages divagues. Avec toi je suis roi, contigo yo soy rey. La chica lo va a repetir varias veces. Avec toi je suis roi, avec toi je suis roi. Luego vamos a cantar el coro 2 veces al estilo de la chica también, es un poco lentito. Je suis un garçon de la nuit, soy un chico de la noche. Ahí te fijaste que no dije je suis, al inicio dije je suis. También es una forma muy rápida en la que hablamos los parisinos. Je suis un garçon de la nuit. Moi, je laisse tomber les filles. Yo dejo caer o yo abandono a las chicas. Moi, je laisse tomber les filles. Je n'aime que tes barésilles. Solo me gustan tus medias de red, qui dans mes pensées grésillent, que en mis pensamientos chisporrotean. Je suis un garçon de la nuit. Moi, je laisse tomber les filles. Filles, cuidado, I, L, L, E, S. Se pronuncia simplemente como una doble I. Les filles. Je n'aime que tes barésilles qui dans mes pensées grésillent. Igual que fille, como una I larga. Je suis un garçon de la nuit, moi je laisse tomber les filles, je n'aime que tes barésilles qui dans mes pensées grésillent. Si? Otra vez? Je suis un garçon de la nuit, moi je laisse tomber les filles, je n'aime que tes barésilles qui dans mes pensées grésillent. Poco más rápido? Je suis un garçon de la nuit, moi je laisse tomber les filles, je n'aime que tes barésilles qui dans mes pensées grésillent. Y esta parte el chavo lo va a repetir 2 veces. Para terminar, la chica va a cantar el coro 2 veces más y luego hay todo un tema musical.
Bueno, chicos, espero les gustó y les sirve este video. La verdad se me hizo bastante difícil porque sí cantan súper rápido y también la melodía es un poco difícil de seguir, pero bueno. Si tienen sugerencias para el siguiente video de Aprender a Cantar, déjenmelas aquí abajo en los comentarios. Antes de terminar el video, les invito a checar mi curso de francés por WhatsApp, que es súper divertido y muy práctico para la gente ocupada, en mi página francesbaguette.com con un acento en la E de francés. No lo olviden, si no, les va a mandar a otra página. Y a cada rato hago súper descuentos del 50%, así que chequenlo. Y para tener un aviso de los descuentos, síguenme en mi Instagram en francés con MT. Si te gustó el video y quieres que haga más, déjame un like y suscríbete a mi canal. À bientôt les amis!